Isebe lamaqumrhu karhulumente elithi ukutyunjwa kukaNjingalwazi Malirapuru Makgoba njengosihlalo wethutyana ebhodi yakwa-Eskom kubonakalisa ukuzinikela karhulumente elulawulweni kwanokuqinisekisa ukuba kukho uzinzo kweli qumrhu liphehla umbane. Ukutyunjwa kaNjingalwazi Malirapuru Makgoba kulandela ukulahla koyisakuba ngusihlalo webhodi yakwa-Eskom uMnumzana Jabu Mabuza. uMnumzana Mabuza ulahle ngolwesihlanu weveki ephelileyo emva kokuba evumile kumongameli Cyril Ramaphosa ukuba wohlulekile ukufezekisa isithembiso awasenzayo sokuba akuzukubakho cimicimi wombane phakathi komhla we-11 kuDisemba ukuya kutsho kumhla we-13 kule nyanga. uNjingalwazi Makgoba yenye yenzululwazi eziphambili kweli lizwe, wayeyinxalenye yebhodi yakwa-Eskom njengomnye wabalawuli ngo-2018. Kusenjalo, u-Eskom uqinisekisile ukuba akuzukubakho cimicimi wombane kule veki nanjengoko izixhobo zabo zizokwazi ukumelana noxinzelelo lokusetyenziswa kombane.